Rolando. Ang ganda ng mga kapampangan na no, true. Hi, Jill. James, hello. Duke. Good morning, guys. Sak ng pa. Happy for you, hello. Hi, Jill. Jill ba yan or Hill? Jill yan or Hill? Newbie pa ako, guys. Thank you, Rolando. Newbie. Ryan. Thank you, Hill. Hill yan, tama ba? Tama ba yung pronounce ko? Guys, 2 star o kahit tagwa 100 lang 5. Thank you, Rolando. Tagasan ka? Pampanga, guys. Hill. Tama kasi ako palagi, joke. You got baby face. Ano daw, pa-follow back na lang kung pwede baka makasupport next time na lang sa... Oh, sige. Sure. Finalo back na kita, Harabay. Ako yung hindi mo finalo. Nyali me, hello. Hi, Buang. Good morning. Follow niyo ako. Pa-follow back. Sige lang. Gora lang. Finalo din kita, okay na yun. Mag-message ka, try mo. Message mo ako. Bunso, hello. JNO, hi. Guys, 2 star nyo, no? Mark, hello. Kamusta kayo, guys? Alter, what are you doing? Bago ka ba dito sa Bigo? Oo, bago. Serge! Bago lang. Good morning, guys. Follow niyo ako. Masok may pa ako, guys. Newbie lang, newbie. James, hi. Good morning. ID, hello.
G, G. Hi, Zizi. Legit yan si Idol. Legit, no? Legit. Guys, 2 star niya na ako. Ganyan na lang kaya. Ponytail ko na lang. Jason, good morning.